croeso ata ni ar gyfer cyfres newydd fel rhan o Eisteddfod AmGen fydd yn trin a thrafod gwahanol arddulliau cerddorol. A da ni yma yn y cwt cerdd yn mynd i ddechrau efo arddull sydd wedi magu stem dros y blynyddoedd dwytha, sef byd y sioeau cerdd. A dwi'n cael cwmni panel o 4 i drafod, y gyfansoddraig, y ddarlledwraig, a mae'n dipyn o gwc hefyd, meddyn nhw, Caryl Parry Jones. Mae Meilir Williams yma hefyd, sy'n dod o linach cerddorol amlwg iawn o ran byd y sioeau cerdd yma yng Nghymru. A 2 sydd wedi cadw cwmni ni drwy gyfrwng Welsh in the West End dros y cyfnod o clo, Steffan Rhys Hughes a Siwan Henderson, ac mi fyddwn ni'n clywed perfformiadau hefyd gan Meilir Williams yn ystod y sesiwn. Ac mi ddylswn ni nodi bod ni yn dilyn canllawiau Covid-19 y Llywodraeth wrth ffilmio'r sesiynau. A Steff, ar hynny, mae wedi bod yn gyfnod anodd yn dydi i berfformwyr ac wedi gorfod meddwl yn greadigol ac addasu, a dyna'n union ti wedi wneud? Do, wel trio. Mae wedi bod yn gyfnod anodd, ond mae rai fi ddeud, dwi wedi bod yn lwcus iawn i fwynhau fy hun gymaint dros y cyfnod dwytha yma. Dwi wedi bod yn fan o'r byd sioeau cerdd ers blynyddoedd, ond wastad wedi teimlo, dwi wedi bod mewn sioe wrth gwrs, a dwi'n wedi hyfforddi yn y maes yma. Felly dwi wastad teimlo bach ar yr ymylon yn chwifio. Felly oedd cael cydweithio hefo cantorion fel Siwan ac jyst y talent arbennig yma o Gymru, talent ifanc sydd jyst yn codi yn y diwydiant. Mae wedi bod yn braf iawn, dwi wir wedi mwynhau. Gobeithio wedi rhoi adloniant i bobl, ond atgoffa nhw bod yna gerddoriaeth arbennig o'r diwydiant yma, o'r maes yma. Ella atgoffa nhw'n gan ei ond nhw wedi clywed ers blynyddoedd, a mae'r ymateb wedi bod mor hyfryd. A ti wedi dod â gymaint o Gymru Cymraeg sy'n gwneud i stamp yn Llundain at ei gilydd. Dwi'n siŵr bod hynny wedi bod yn fraint yn ddwy hyn. Do, a jyst creu bach o gymuned, i fod yn onest. Mae pawb yn ymwybodol o'i gilydd wrth gwrs fel Cymru, ond dod â nhw mewn i un lle, oedd yn deimlad eitha, yn doedd i ddod â pawb at ei gilydd, felly gobeithio bod fi wedi creu ffrindiau newydd, ac fel o'n i'n deud, just talent arbennig, maen nhw'n gwneud yn waith i'n hawdd iawn i gynhyrchu'r perfformiadau yma. A Siwan, ti wedi bod yn rhan o'r fideos mae Steff wedi bod yn greu, sut brofiad oedd hynny i chdi fel perfformwraig? Oedd e jyst mor neis i gael canu yn ystod y lockdown. A fel oedd Steffan yn dweud, i cael sort of cwrdd a o'n i ddim wedi cwrdd gyda pawb, ond i sort of canu gyda'n gilydd ac ers y fideos dwi wedi cwrdd â rhan fwyaf o'n nhw. A oedd e jyst yn neis i ganu caneuon sa'i wedi canu o'r blaen. A ni wedi cael, mae gymaint o fans, fans o America a fans o, dros y byd i gyd. So mae wedi bod yn amazing, really. A dwi'n meddwl bod yna un fan yn fama hefyd. Caryl, ti wedi mwynhau'r perfformiadau? Dwi'n methu aros i weld be maen nhw'n mynd i wneud nesaf, ti'n mo. Na, mae wedi bod yn briliant. A hefyd, ti'n mo, yn y blynyddoedd diwethaf yma, sy'n ni'n deud yn yr 20 mlynedd diwethaf yma, mae'r cyfleoedd i bobl fynd i astudio sioe gerdd wedi codi safon canu sioe gerdd yng Nghymru. Ers talwm, dwi'n cofio pen nathon ni'n neud dyn y ddwy Nadolig, enghraifft. Doedd dim y dewis o gantorion i gael adeg hynny. Doedd y sioe gerdd fel genre ddim falle mor boblogaidd ag ydi o rwan. Ond o'n i'n wirioneddol yn cael trafferth ffindio pobl oedd yn gallu canu yn yr arddull yna, ynde. Ond, mae hwnna mor dda i weld, a gymaint o Gymru Cymraeg a di-Gymraeg, mor falch o fod yn Gymru, i gyd hefo'i gilydd, a mae'n wir yn un o'r peth yna. Wel, dyn ni yn dda. Dyn ni well na chi. Oeddech chi sôn yn fan am yr 20 mlynedd o ddatblygiad. Be ti'n meddwl sy'n gyfrifol am y datblygiad yna'n benodol am y genre yma ta? Dwi'n meddwl bod y topics, mae'r thema ar gyfer sioeau cerdd wedi ehangu ac arddulliau hefyd. Yr sioe gerdd gyntaf i fi, wel, heblaw am Sound of Music a Mary Poppins yn beth o'n i'n obsessif yn o pen yn ei fach, ond y sioe gerdd gyntaf i fi fynd i weld, ac un o'r albums cyntaf i fi brynu oedd Jesus Christ Superstar, ac o'n i methu credu, opera rock? Oedd e fel garlic bread, fel opera rock. Ac oedd o'n un o'r pethau yna, oedd ddim fod i wneud sens, ac oedd o mor gyffroes. Dwi'n gofio mynd i Llundain i weld Jesus Christ Superstar hefo'r teulu. Ac oedd y record mlaen ar repeat gen i, ac oedd gynnu nhw gantorion fel Ian Gillan o Deep Purple, a fodd Iesu Grist ar y record yna, oedd o'n briliant. A wedyn, ni a Benair, o'n i yn y perfformiad cynta o ni a Benair, ac gwerinol iawn oedd hwnna. Dwi'n meddwl nath hwnna agor y llif ddorau wedyn i bobl eraill greu. A dwi'n meddwl, fel gwlad, dwi'n meddwl bod ni wedi cynhyrchu
per capita, mwy o sioe cerdd na, ni'n mynd lawr arall yn y byd. Mae yna wastad rhyw sioe gerdd yn mynd mlaen mewn rhyw ysgol, neu gan rhyw gwmni theatr, neu beth bynnag. So mae hwnna'n beth da. Da ni wedi gwneud lot o rei hanesyddol, lot o rei chwedlonol, a dwi'n meddwl bod pobl yn dechrau... Yn enwedig pen ti'n gweld sioe fel Dear Evan Hansen rwan, dyna dy sioe gerdd diwethaf mi weld cyn y gyfnod glo. A just stori ydy hi, oedd o'n ddirdynol, ti'n modd, ac eto yn ddoniol, ac oedd y caneuon yn hygyrch iawn, ti'n gwybod, a'r cast yn fach, ti'n modd, oedd sy'n rhaid i ti gael y choruses anferth mae pethau rwan. Felly, mae yna ddatblygiad pellach. Dwi'n gobeithio bydd sioe cerdd Cymraeg yn mynd yn y ffordd yna. Oeddech chdi'n sôn yn fanna am yr hanesyddol, y chwedlonol, a falle'r sioia da ni'n cysylltu yng Nghymru ydy sioia Cwmni Theatr Maldwyn, a Meilir, dwi'n siŵr bod chdi wedi tyfu fyny yn sain y sioia yma, dy dad yn un o'r sylfaenwyr. Be ydi apel y sioia yma, ti'n meddwl? Wel, nedig pan oedd nhw ddechrau, maen nhw'n dathlu, fydd y cwmni'n dathlu 20 mlynedd eleni. Wedyn, pan oedd nhw ddechrau, oedden nhw'n cyfuno, lot o hanes a diwylliant Cymraeg oedd ddim wedi cael ei, wel, hanesion ddim wedi cael ei deud o blaen, efo'r genre sioe gerdd, oedd eto'n reit wreiddiol ar y pryd. A wedyn, hefyd, achos na cwmni amateur ydi o, ti'n cael y niferoedd fwy anhygoel ar y llwyfan, felly mae jyst sain gymaint yna o bobl neu hun yn gallu bod yn bwerus iawn, ac hefyd rhoi sgôp gwahanol i ti'n gerddorol i Linda Gittin sydd wedi bod yn cyfansoddi. Fydda'n ac yn ti rhyw 120 o bobl ar y llwyfan. So, oedd hi'n gwybod wedyn, wel, fedra i sgwennu'r caneuon anferth yma i gefnogi'r stori wedyn. Felly, dwi'n meddwl, ac ar dros y blynyddoedd, mae'r sioe di tyfu ac wrth gwrs i sgêl nhw'n tyfu hefyd. Felly, chwarae teg, maen nhw wedi cael cynulleidfa driw iawn dros y 20 mlynedd. Dwi'n meddwl na apel mwyaf Cwmni Theatr Maldwyn, heblaw am y ffaith bod nhw wedi gwneud gwaith anhygoel dros y blynyddoedd, a wedi meithrin talent. Dwi'n teimlo poen y Trefaldwyn, achos mae Steff yn gwybod hyn, mae'r canolbarth a y gogledd ddwyrain yn swil iawn. Da ni'n tynnu lot o sylw at hynny. Coeliwch fi neu beidio. Mae llefydd yn anodd i gyrraedd yn dydi, ti'n gwybod, yn Maldwyn. So, oedd y bobl yn teithio dyw o wir lle i gynnal y pethau yma, ac oedd o'n rhywbeth i'r ieuenctid, rhywbeth positif iawn i'r ieuenctid wneud. Ond yn gerddorol, dwi'n meddwl na'r apel ydy, a dwi'n deud hyn am stwff Robert Arwyn, mae'n taro nodyn personol iawn i Gymru Cymraeg, yn yr un ffordd ag oedd caneuon fel, fel mae'n dda gen i'n cartref, ac ar afadon, ar unawd Gymraeg na. Teimlad Cymreig. Ie. A Steff a Siwan, dwi'n siŵr bod chi wedi perfformio rhai o ganeuon sioe am Maldwyn ar hyd y blynyddoedd. Os yna rhain aros yn y co? Fel oedd Caryl yn dweud, pan o'n i'n mynd rownd Eisteddfodau bach, stalwm pan o'n i'n ifanc, yr un o'n sioe gerdd, ti'n jyst yn clywed yr alawn yma, maen nhw'n jyst mor boblogaidd. A maen nhw yn taro nodyn yn dydyn. A beth sy'n braf ydy, mae gen ti'r gwahaniaeth, fel oedd Meilir yn dweud, rhwng y corws enfawr, ond wedyn oedden nhw'n gallu sgwennu hefyd fatha yr unawdau i'r dynol yma. Felly dwi'n meddwl oedd hwnna'n rhan o'r apel hefyd, dwi'n meddwl. O'n i ddim actually wedi gwneud lot o sioe gerdd pan o'n i'n iau, o'n i wedi gwneud fwy o'r ochr clasurol, so dwi'n teimlo fel o'n i wedi colli mas o'r hwnna, ond ie, pan o'n i oedd sioe gerdd jyst yn apelio, sort of pan o'n i'n fel 16, 17, a wedyn o'n i wedi dechrau canu pethau sioe gerdd, a mae fe jyst yn taro'n gwahanol, fi'n credu. Dwi jyst yn gallu, teimlo'r connection mwy gyda pethau sioe gerdd yn bersonol. Un peth dwi'n meddwl sydd yn bwysig i nodi falle, a falle bod hwn yn fai arnyn ni, fel Cymru, ydy mae sioe gerdd yn genre. Ti ddim yn gallu canu cerdd dant un munud, a wedyn mynd i ganu sioe gerdd munud arall. Achos mae'n ddisgybleth hollol wahanol. A dyna beth ti'n cael lot yn y gystadleuaeth yna, ydy rhywun sy'n newydd fod yn y rhagbrawf Alawerin, neu yn y rhagbrawf 1918 neu rhywbeth, yn syth i sioe gerdd, yn canu yn yr un arddull a maen nhw wedi gwneud cerdd dant neu beth bynnag. A dwi'n meddwl bod... Mae'n sgil. Mae'n sgil aruthrol, achos mae'r arddull yn wahanol, mae'r arddull belt mor bwysig hefo sioe a cerdd. A'r actio hefyd. Ie, wrth gwrs, ie. Gyda'r Alawerin a cerdd dant y pethau, ond ni'n siarad am hwn yn gynharach yn dydyn ni, mae yna fel
ma nhw'n just yn steil gwahanol. A mae dewis can sioe gerdd, mae gwybod beth i cefndir a cyd-destun y gan mor bwysig lle, ar ddillau eraill, mi fedri di rhoi cynnig ar gynnion eraill, lle mae nabod beth i'r cymeriad ac beth i hanes y cymeriad, ydy o'n dysiwtio di fel canwr, achos un o'r perfformiadau fwy anhygoel sioe gerdd ydy Judi Dench yn canu Send in the Clowns yn y National. Rhain Judi ddim yn gantores am ryddawn, ond o ran ei perfformiad, mae dim ots am y llais, mae o'n achos bod hi'n gwybod, mae'n actores anhygoel, felly dwi'n meddwl bod hwn yn rhywbeth i gofio pan yn dewis caneuon sioe gerdd, ydy beth yw'r stori ti ddeud. Mae'n rhaid i ddweud hefyd, eto, peth yng Nghymru, da ni'n edrych ar lot o bethau drwy lens yr Eisteddfod. Ti allan i Gymru, fes y gen ti ddim y pwysau yma o gystadleuaeth, a mae rhaid ti gystadlu mewn nifer, diolch yn bodoli yn lle arall, so dwi yn cytuno, mae rhaid cadw yn nghefn eich meddwl chi bod o'n arddull gwbl wahanol. Ydy, a hefyd, dwi'n meddwl, pen o ti'n byrniadu, wyt ti'n cael llwyth o copies, ti'n modd, i fynd, dwi beth yn edrych arno nhw. Dwi ddim eisiau gwybod os pa mor hir di frawddeg, os ydy o'n ddistaw. Achos mae'r dehongliad, fel wyt ti'n deud, mae'r angerdd ar wybodaeth o'r cyd-destun, dyna beth sy'n mynd i wneud ti ganu'n well, yr adnabyddiaeth yna. Dim faint o crochet sydd yn y bar arbennig yna, faint mae rhaid ti ddal. Mae'n rhaid fi ddeud, sori, dwi'n un o'r bobl yma. Ti'n meddwl mae rei bobl os mae'n lais yn cracio, neu mae rei bobl yn madde hynny, emosiwn. Dwi ar y ffens efo hynny. Dwi dal eisiau clywed canu da. Dwi'n meddwl dyna beth i pan anhygoel ydi sioe gerdd, bod ti'n gallu mynd i'r ffiniau, cymryd y gynulleidfa hefo ti, ond bod ti dal hefo'r hyfforddiant nag yn gallu cadw ar. Dwi dal eisiau clywed rhywbeth arbennig. Ond natur unrhyw gelfyddyd, dwi'n meddwl, ydy os ydy'n gan, os ydy'n drama, os ydy'n llyfr, os ydy'n ddarn o gelf, ydy y gallu i gyffwrdd. So diolch mot pa mor rough around the edges ydy o. Os ydy o di dy daro di, os ydy o yn enyn rhyw fath o ymateb emosiynol, mae di ennill yn y marn i. Dwi'n cofio, wel, mae yna gerddor o'r enw, O, mae'n wych. Tom Waits. Tom Waits. Rwan ta, unwaith eto fel yr hen Judy. Dydy'r hen Dom ddim yn ganwr fysa ti'n ystyried fel canwr, ti'n bod, swynol, ti'n bod... Lais unigryw iawn, ydy. Ond yes, gobanol. Gymaint o deimlad ag emosiwn. Mae'n rhoi dynnu ganu a'i gyneuon. Oeddech chi sôn am gelfyddyd a pherfformio'n fanna, dwi'n meddwl mae nhw'n cantorion am lycan ar hyn o bryd y myd y sioe gerdd yng Nghymru i Meilir Williams. A mei ti di dewis can i Meilir berfformio, be ti di dewis a pham? Do, un o'r awdau llai adnabyddus cwmni Theatr Maldwyn o sioe gerdd y Cylch. A un o'r rhai cyntaf yn y sgwenniad hon, a mae wedi gosod mewn clwb nos, a hon di can ola y sioe, lle mae'r brif gantores oedd yn seren y sioe yn y clwb nos di cael y sac. Mae chariad i di gadael ei, ac mae'r sioe ystyr enw'r sioe gerdd y Cylch ydy, sut dwi ti byth ar y top yn hir, ac sut mae'r hod yn troi, felly mae hi di cael ei moment yn yr limelight lle, ac mae ti allan y clwb nos ond yn cofio nôl am sut oedd pethau, ac cofio ydy enw'r gan. O, dewch ni glwad rwan Mared yn canu Cofio allan o'r Cylch. Na doedd fy nrhawn
Diolch i Mared am y perfformiad arbennig yna. O un o'r caneuon, o'n i ddim cweit yn siŵr amdani, a bod yn gwbl onest, felly diolch Mei am ddewis rhywbeth gwahanol da ni ddim wedi glywed. Caryl, mae yna deimlad oes efo'r sioeau cerdd Cymraeg yma, os nad ydyn nhw ar gof a chadw falla, a da ni wedi bod yn lwcus o ran sioeau Maldwyn bod yna gyfrolan bodoli, falla bod nhw'n cael eu perfformio chydig o weithiau, a dyna ni. Mae hynna, ddigon gwir yn dyri. Mae nhw'n... achos dwi'n meddwl mae'r sioeau cerdd sy'n cael ei sgwennu yng Nghymru, mae nhw'n bethau... Does gen ni ddim traddodiad lle mae yna run o 3 mis, neu flwyddyn, neu hyd yn oed fel mae sioeau cerdd yn y West End ac ar Broadway ac ati. Neu hyd yn oed teithiol. Does gen ni mor gynulleidfa i allu cynnal sioeau i wneud hynny. Felly mae rhaid nhw fod yn fyrhoedlog o ran i natur mewn ffordd. A beth sydd yn anffodus hefyd, dwi'n meddwl, os wyt ti'n mynd i sioe gerdd a ti rioed wedi clywed y caneuon o'r blaen, mae'n gallu bod yn straen yn dydi, ti'n wedi gymryd yr holl wybodaeth yna mewn. Felly bys y cael recordiadau a pethau wedi cyhoeddi, dwi'n meddwl yn helpu'r y broses yna. Ond o'n i'n gwrando ar Mared yn canu'r gan lyflu na rwan. Penny sgwennodd honna, ie, just mor dda. Be mae Mared yn neud? Mae hi'n neud sent. Ti'n clywed y gana a ti'n meddwl, right. Mae'n gallu dod allan i chi destun. Ydy, wyt ti'n deall be mae hi'n neud, ti'n modd. Dwi'n cofio un flwyddyn, a gan i gofio bod y cystadlaethau yma, dwi'n gwybod bod yna 2 gystadleuaeth rwan, yn does un o dan 19 ac un o dan 50. Wel, ar un adeg, oedd o rhwng 40 a 50 oed. A nath na un bachgen ddod ar y llwyfan, a bod 15, un ar 15 oed oedd o. A
oedd o ddim yn barod o ran llais, ond yes, oedd o pwer yna, ti'n gwybod? Ac oedd y wen ma ganddo fo, ac oedd ti just yr presenoldeb ma ar y llwyfan. Ac oedd na ddau ganwr gwell na fo, mwy eiddfed, a so nes i roi ar y llwyfan. Ac yna lot o bobl yn sioc, ti'n mwyn, a neb mwy na fo, fel oedd hi'n digwydd pen nath nes i weld ar y diwedd. Ond o'n i'n gwybod bod na rhywbeth special am y boi ma, oedd wedi deall be oedd o'n canu, oedd o'n gallu cyflwyno hwnna i'r gynulleidfa a gadael ni syrthio mewn cariad efo mewn ffordd. A'r boi na, Steffan Rhys. A nes i weld y wedyn, ac oedd o'n, diolch am trydyddol, diolch am rwy'n trydyddol. A oedd o just, a ti'n gwybod weithiau, a pan ti'n beirniadu, am hwnna ti'n chwilio, am y bobl ma sydd wedi deall yn union be maen nhw'n canu, ti'n gwybod? A Steff, ti wedi cystadlu droion yn y cystadlaethau yma. Pa mor bwysig ydy'r union bwynt yn ynglyn â'r dewis, a sut sa'ch di'n mynd ati? Mae'n bwysig iawn. Fel Siwan, o'n i'n hun yn dod at gystadlu yn yr adran Sioeau Cerdd. Dwi'n meddwl o'n i'n bach ofyn pan o'n i'n ifanc. O'n i wedi arfer gymaint wneud y stwff gwerin a clasurol, ond wrth i fi fynd yn hun, o'n i'n teimlo weithiau, o'n i'n eitha stuck mewn bocs, ac mae'n y bwysau, pam ti'n cael can glasurol, o'n i'n teimlo dan straen, ond wedyn hyn am ddewisiad Sioeau Cerdd wedyn, o'n i'n meddwl, reit, gyd i ddewis rhywbeth. Mae'r testyn yn apelio at y ti, mae'r alaw yn apelio at y ti. A dwi'n meddwl mae'r dewis mor bwysig. Dwi hefyd yn licio canu pethau lle di bobl ddim mor gyfarwydd â nhw, yn enwedig os mae'n cael ei gyfieithu am y tro cyntaf. Mae o'n eitha braint, really, cyflwyno rhywbeth i gynulleidfa am y tro cyntaf. Felly nes i ddewis can o Kinky Boots gan Cyndi Lauper o'r enw I'm Not My Father's Son a cyfieithu honno. Ac ia, ers hynny mae bobl yn gofyn i fi chanu hi mewn cyngherddau, nes i roi di ar yn album i, so mae'r dewis yn bwysig, ac os ti'n gallu priodi ti ar dewis, dwi'n meddwl mae'n gallu bod yn arbennig iawn. A Siwan, oedd Steff yn sôn am gyfieithiadau, da ni'n clywed lot o berfformwyr yn cyfieithu caneuon o'r Saesneg i'r Gymraeg. Pam ti'n meddwl bod yr apel yna i wneud hynny'n hytrach na'r caneuon Cymraeg gwreiddiol? Dwi'n credu bod yna jyst gymaint o range gyda, chymod, y pethau y sioeau contemporary. Dwi'n dwlu ar pethau contemporary. Dwi'n dwlu ar y classics, chymod, i Les Mis, i Phantoms. Ond, a mae yna gymaint o bethau dyddiau yma fel jukebox musicals. A falle dyna'r pethau ni weithiau ni eisiau yn y sioeau Cymraeg. Falle, chymod, os oes yna grŵp pop Gymraeg, falle i cael sioe gyda, chymod, loads o cerddoriaeth nhw. Caryl. Caryl the musical. Oh, yes, goban. Da ni'n gwylio. Dwi eisiau chwarae Caryl, ddo. Ddim fi. O ran gyda'r cystadlu, o'n ni arfer ffeindio fe'n anodd i... Dwi'n well nawr, ond o'n i arfer ffeindio fe'n anodd i gymryd can allan o Sioeau Cerdd a perfformio fe mewn cysadleuaeth neu mewn cyngerdd, oherwydd chi wastad fel, faint o symud os angen i fi wneud chymod, ar y llwyfan, neu ydw i jyst yn sefyll yna gyda meic hefyd, yn lle ond gyda'r Sioeau Cerdd, chi'n cael y body mic. Mae hwnna jyst yn rhywbeth arall, mae'n gymaint i feddwl am. Y peth arall dwi'n meddwl sydd yn bwysig iawn wrth ddewis can ar gyfer y gystadleuaeth Sioeau Cerdd ydy canu rhywbeth da chi'n gallu canu a da chi'n gyffyrddus yn canu. Dwi'n cofio clywed un ferch, oedd y copi mor llydan ar stafell yma ar y piano, oedd hi'n methu wneud o. A so well gen i glywed rhywun yn canu Edelweiss, yn dda ac yn tynnu deigrin o'n llygad i, na canu rhywbeth sydd yn para hanner awr a ti'n gallu gwneud o. Does o ddim cywilydd mewn dewis rhywbeth syml. Neu heb fod yn rhy uchelgeisiol o ran, mae rhai bobl, fatha dyn ni oedd gweld Mared yn cael ti'n gallu beltio, yn gallu addasu llais ac yn gallu gwneud hynna sort of vocal acrobatics anhygoel yma. Lle weithio mae gyd i leisio ansawdd gwahanol sydd a ti'n gallu dewis caneuon sydd jyst achos bod ti'n gallu hitio'r top belt note. Mae'n ffyrdd i ddewis caneuon fwy cynnil, ac os wyt ti'n gallu perfformio heina dal cynulleidfa, mae'r un mor bwerus dwi'n meddwl. Dwi'n teimlo lot o bwysau dyddiau yma gyda... Chymod, mae'r ysgrifennu newydd yma, mae'r beltio ar gyfer fel lleisiau, mae'r talent, pawb jyst yn mynd, ond mae yna gymaint o gyneuon nawr, a dwi fel, byddwn ni'n licio chwarae rhan yna, but I can't belt that top G.
A weithiau, dwi'n credu bod ni yn mynd ar goll yn y chymod. Yn y techneg. A weithiau, mae angen chi hwn mewn ar yr actio ei hun. Alla i hefyd, ti'n modd, eto drwy lygad Steddfod, mae'n un peth gallu rhoi perfformiad arbennig a tynnu 10 gryn yn ei rhywun chwerthin am 3 munud ar lwyfan y Steddfod, ond fysa Meilir a Siwan yn lle hyn, ella fysa'r person yna ddim beth yn cael ei castio mewn sioe, achos mae gwneud hwn 8 gwaith yr wythnos. Mae eisiau stamina. 2 awr o sioe, dydy o ddim mor hawdd a just canu can. Mae'n gymaint mwy na hynny'n does. O, di mae, a mae'r hen cliché na, gystal ar westai. Oh, really? Achos mae eisiau stamina, mae eisiau'r ymroddiad, mae eisiau byw yn Llundain. Oes. Sydd yn gam aruthrol, mae'n ddrud yna. Felly mae eisiau bod yn hollol briod i'r swydd. Pan nath ni'n gwneud Deffro'r Gwanwyn efo theatr genedlaethol, oedden ni criw ifanc, 12, o'n i'n meddwl, dwi'n dweud ifanc neu ddadl coleg, ac oedden ni'n meddwl, o, mae hyn yn ffantastig neu sioe reit rocky. So oedden ni'n mwynhau'n hynna, oedd hi ar y llwyfan, gymaint o oedden ni'n ar y llwyfan, ond ar ôl wythnos gyntaf o'r daith na, oedden ni ar yn gliniau, ac oedden ti'n sylweddoli, ti'n mynd gallu'r gwneud hynna. Mae'r stamina ti'n cael ei wneud o'n anna. Ti'n fath o bod yn athlete, dydy? Ydy mae? A cynnal lais a dofferyn, da. A mae rhaid i sioe rhif 8 fod cystal o sioe rhif 1 a di'r gynulleidfa ddim yn gallu deud bod ti wedi blino. Ac mae 100 o bobl yn rhestr tu ôl ti, os wyt ti'n edrych bod ti wedi blino, ti off. Dyna ni. So ia, mae'n fwy gymaint i feddwl am, does? Dwi'n meddwl, ti'n bod, mae hwn yn swnio'n hash ofnadwy, ond dwi'n meddwl weithiau bod ni'n dipyn bach mewn velvet lined rut yng Nghymru, yn fatha, ti'n bod, mae yna wastad rwy'n sy'n mynd i ddweud, gwyliwch, anhygoel, well ar West End, hwnna i gyd. Ond unwaith, a mae yna lot o bobl sydd wedi gwneud arbennig o dda yn yr Eisteddfod, ond unwaith maen nhw wedi cymryd y cam na, achos y peth arall ydy hefyd, ydy da ni'n, dwi'n meddwl bod y Cymru yn ei hanfod yn dalentog, bobl cerddorol, ond mae yna rhywbeth ynglyn â hyder pobl o wledydd eraill. Bod nhw ddim falle cystal o ran llais, mae yna rhywbeth ynglyn â'i agwedd nhw sydd yn mynd i wneud nhw'n fwy o enillwyr. Dwi'n meddwl bod hynny'n yr rheswm wrach bod gynno ni ddim yr canol, y repertoire, mae'n gymaint o sioe cerdd wedi cael ei sgrifennu, ond dyn ni ti'n angen goheiddi. Falle ti wrach bod ni'n teimlo, i fel bod ni'n genedl mor gerddorol, ti'n rhywbeth sy'n gret cael mwy o'r sioe yma wedi coeddi yma. Dwi'n credu bod ni'n cenedl humble iawn. A dwi wastad i stryglo gyda hyder fi, chymog, mewn auditions, a mewn perfformiadau. Canu yn yr ystafell, neu canu mewn sioe, dwi'n oce, ond ar fy hun, mae yna lot o... Pan mae pobl yn dweud, ti'n amazing wedyn, da iawn, diolch. Fel ti'n dweud, mae yna pobl o wledydd eraill, neu o Lloegr a llefydd gwahanol yn y UK. Dwi'n credu bod ni'n humble iawn. Os ti'n mynd i America, right? A maen nhw'n dweud, hey, how are you doing? I'm all right. What's wrong? Yeah. Dim na, fi'n fine. And so what's going on? So os ti'n gofyn iddyn nhw, beth ti'n neud yma? Bach o hyn, bach o, ti'n bod? Ti'n gofyn nhw, yeah, it's great, I'm doing ti'n bod? Falle bod o ddim hanner gystal o beth ti'n neud. Ond mae'r hyder. Ond maen nhw'n credu yna fo, ond maen nhw'n hyder yna fo, ti'n bod? Beth sydd angen cael ei wneud i drawsnewid hynny ta? Wel, dwi'n yn gwybod. Wel, mae dangos fatha, Steffan, beth ych chi gyd fel criw dyn nhw'n o ran Welsh the West End, mae'n ymateb, dwi'n gobeithio wneud bobl ddysgu hwnna, rhoi llwyfan a dangos be mae'r cantorion Cymraeg mae'n gallu gwneud. A cadw meddwl agored hefyd, ynddo? A mae wedi bod yn really neis i gael pobl yn y grŵp sydd yn siarad Cymraeg a pobl sydd ddim yn siarad Cymraeg. Achos dwi wastad weithiau'n ffeindio, mae fe'n anodd i wneud, mae nhw fel separate iawn weithiau, a iaith gyntaf fi yw Saesneg, a dwi wastad yn teimlo, dwi wastad yn dweud fel hyderu i wneud y pethau Cymraeg. So mae wedi bod yn really neis fel, mae yna cwpl o bobl yn y grŵp sydd ddim yn siarad Cymraeg. So mae wedi bod yn really neis i, fel pan o'n i wedi canu from now on, oedd rhan fwyaf yn Saesneg, o'n i wedi cael dan bach Cymraeg. A oedd y pobl fel, oedd y pobl sydd ddim yn siarad Cymraeg, o'n nhw dal di trio wneud hynna, oedd e jyst yn really neis, so falle mwy o pethau fel. Mae'r iaith yn cael ei weld wedyn yn y genre ar lefel rhyngwladol, yn dydi? Yndi, a gymaint o ddilynwyr wedi dod o hyn, felly pan dwi yn postio fideo yn y Gymraeg wedyn, reit sydyn sy'n edrych yn y sylwadau, yn mynd, what language is this? Can I get a translation? Mae hwn yn hyfryd, like, dyn ni wedi recordio caneuon Caryl, a mae'r ymateb i gyd yn, dwi eisiau'r geiriau, dwi eisiau'r cyfieithiad. Be di'r crap yma? Cerwch chi nôl yn neud y stwff da!
Ond na, so mae'n neis bod ni'n gallu gobeithio di denu'r gynulleidfa eang yma ar draws y byd, a wedyn bod fi'n gallu dal i gyflwyno stwff gwreiddiol Cymraeg hefyd, mae hwnna'n braf. Di sôn am stwff gwreiddiol Cymraeg y fanna, Steff, a dyna un o dy ddewisiadau di. Pam ti di dewis y gan benodol yma? Felly dwi wedi dewis can o'r enw Weithiau o'r sioe 321 gan Gareth Glyn a Kevin Roberts. A mae'n rhyw reswm o'r gan yma wastad i aros efo fi ers dyddiau Eisteddfod y lleol. Eto, o'n i'n mynd rownd yn canu cerdant a gael awerin a rhywun nawd bach ar o emyn, ond dwi'n cofio clywed rhywun yn canu'r gan yma. Ac ar y pryd, do na ddim Google a YouTube a o gen i fi CDs wrth gwrs ar radio, ond oedd o ddim mor hawdd clywed nhw'n agoedd. Ac o'n i'n meddwl, beth i hwn? Mae hwn yn... Oedd o'n teimlo'n really poppy. O'n i'n meddwl, o'n i'n teimlo'n bron yn euog bod fi'n licio fo mewn ffordd. Ond oedd y stori'n dod ar draws mor hawdd yn yr arddull yna. O'n i'n teimlo bod yna elfen clasurol, o'n i ddim yn teimlo bod yna elfen parchus, ond jyst rhywun ar y llwyfan yn deud y stori, oedd y gerddoriaeth yn hitio'n really neis ar y glis. Felly, ers hynny, dwi jyst i bod wrth y modd o'r gan yma, ac yn dal i chanu hi mewn cyngherddau ac yn y blaen. Felly, ia. Wel, Meilir, os ti eisiau gwneud y ffordd draw tuag at y llwyfan, achos Meilir sy'n mynd i fod yn perfformio weithiau allan o 3-2-1. Weithiau, dim ond weithiau, mae na betha'n dod yn fyw ar adegau. Mond ar brydiau, fyddai'n meddwl fod na ryw swyn dros y dyffryn, hyd ar y ddôl, a'r hyd y gorffennol yn ymwthio yn ei ôl. Ac o'n ymyrfesgyrn fod na rhywbeth ar dro, a hen ledrith y gorffennol yn dal yma yn y fro. Weithiau fyddai'n ama yr holl bethau dwi'n ei creu, ond yna fel onynlla, gwelaf math yn diwy dweud, einydd breuddwydion dros y dyffryn draw, a gwydion a'i hidlath yn y glyn islaw. Ac o'n ymyrfesgyrn fod na rhywbeth ar dro, a hen ledrith y gorffennol yn dal yma yn y fro. Os nad wyt ti'n credu na gweld y pethau hyn, ac os nad wyt ti'n coelio'r hanesion rhwng dau lyn, a bod y ddawn yn pylu wrth i ti fynd yn hun, i feddu talent plentyn, gweld llais a chlywed llun, rwy'n dybu ti o, a'i wrth eneiddio mae dawn breuddwydio yn mynd. Weithiau, dim ond weithiau, mae na betha'n dod yn fyw ar adegau, mond ar brydiau. Fyddai'n meddwl fod na ryw swyn dros y dyffryn, hyd ar y ddôl, a'r hyd y gorffennol yn ymwthio yn ei ôl. Ac o'n ymyrfesgyrn fod na rhywbeth ar dro, a hen ledrith y gorffennol yn dal yma yn y fro, yn dal yma yn y fro.
Mei. Thanks, lovely. Diolch Mei. Steff, di dy blesio fo'r perfformiad yna? Hapus iawn. Llwyfan. Gystal ar West. Wel, os drown ni at y West End, achos Steff, mae yn wir i ddeud, dydy, a mae Caryl di cyffwrdd ar hyn yn barod, bod rhaid mynd i Lundan mwyn gwneud gyrfa yn y genre penodol yma. Yndi. Ond ti di gweithio fel lot ohonyn nhw dros y cyfnod diwetha yma. Be ydy'r apel i'r cantorion yna? Mae o fatha bybl, yn dydi, fel Caryl yn dweud, mae rhaid ti fod yna, mae fatha ras, ti'n gofod, a mae Siwan ti di byw yna dy hun, ti'n gwybod yn iawn. Ond yr apel, ella just, wel, mae yna rhywbeth am y West End yn does, yr hanes, y traddodiad, y gymaint o perfformwyr sydd wedi troedio'r llwyfan yna dros y blynyddoedd. A mae yna rhywbeth am just deud bod ti wedi bod ar y West End, ac dydy hwnna ddim yn fel i gyd. Mae bobl yn anghofio pa mae'r anhygoel ydy regional theatre ar draws y Deyrnas Unedig. Mae weithiau anhygoel sy'n dechrau'n lleol ac yn mynd i'r West End wedyn, yn mynd dros y dŵr. Ond mae yna rhywbeth am just y goleadau a'r hustle and bustle, dwi'n meddwl. Sgwni, os wyt ti'n cael, ti'n bod y teimlad, os y unrhyw un o'n ni, dwi ddim wedi canu yn y West End, wyt ti wedi siŵr? Siwan wedi bod yn Charing Cross, do. So, ti'n gwybod pan ti yn neud sioe gerdd fel Theatr Maldwyn yn rysgol neu beth bynnag, a ar ôl pob perfformiad, mae pawb yn caru gilydd ac yn excited ac yn crio ac yn... Oh my God! Ydy hwnna'n digwydd bob nos yn ydych chi just yn mynd o'n tra? Dwi'n credu bod yn dibynnu ar pa mor hir yw'r run. So, o'n i wedi gwneud sioe o'r enw It Happened in Key West yn y Charing Cross Theatre, a oedd e arno am 4 mis. Right. So, chi dal yn cael y buzz na. Chi'n cael diwrnodau lle chi tipyn bach, chi di blino, neu mae rhywun yn sal, ond fi'n credu bod yna buzz, mae yna wastad buzz ar ôl sioe. Mae yna wastad rhywbeth yn digwydd, rhywbeth doniol, rhywun yn sefyll yn y man anghywir. O'n i'n swing, so o'n i'n off-stage swing. So oedd rhaid i fi just bod yn barod i fynd arno. A dwi'n cofio y sioe gyntaf es i arno, ni'n fel, I know all the choreography. Ni'n neud fel marching song, ac oedd pawb wedyn bod i rewi, ac o'n ni ar yr ochr anghywir, ac oedd rhaid i fi, wedyn o'n i fel mynd lan grisia yma, it was like, 1, 2, 3, o'n i fel, mae'n rhaid i fi mynd rewi'r ochr arall. So oedd pawb di rewi, o'n i yna fel... Just yn cerdded, a oedd pawb fel, what are you doing? I'm on the wrong side. The associate director just yn y cefn fel, I was like, I'm so sorry. Ond, sorry, fi di mynd off track. Ond, mae'n wastad buzz. Mae'n rai bod yna rhywbeth addictif i ti fod eisiau neud o noson ar ôl noson. Dwi'n meddwl, dwi'n tybio bod y buzz yn fwy pam ti'n gweithio rhywbeth mwy unigryw, rhediad byr, ti'n teimlo bod ti'n rhan o'r tîm. Os o ti'n un o'r juggernaut ma, sydd, mae'n rhaid dweud, bron fatha conveyor belt weithiau. Maen nhw wedi bod yn rhedeg am 10, 20, 30 mlynedd. Dwi'n yn gwybod os fysa'r buzz yr un fath. Ydy'r cast mor agos a fysa rhywbeth fel It Happened in Key West, lle oeddech chi gyd fatha... Pan mae fe'n sioe newydd, dos neb i fel cymharu chi'n efo. Na. Ond rhywbeth fel, fi'n dwlu ar pethau fel Les Mis, ond fi'n credu weithiau, mae yna bwysau weithiau i rhan fel Eponine neu... Courgette. Neu courgette. Mae yna gymaint o bwysau weithiau i falle, canu yn well na'r person cyn. Neu i wneud rhywbeth yn wahanol, neu... Ond mae rhaid hefyd, mae'r sioe yna, mae'r cast yn rolling cast mewn ffordd, ond mae yna bobl newydd yn dod mewn. So mae rhaid hefyd, os oes pobl yn dod newydd yn dod mewn i'r mix, mae hwnna'n rhaid rhyw egni arall i ti'n dydi? Ie, sy'n fod. Fel Love Island. Mae lot yn y bobl efo enwogrwydd Love Island yn mynd yn sy'n heb fforddi ni da, sy'n literally... Mae'r celebrity culture yn West End o'n does, lle gyd i rhywun sydd wedi bod yn... Yndi. Bildar orach, a dim byd yn erbyn bildars, rhyw swyddogaeth arall, wedyn achos dilyniant enfawr yn canu. A gwerthiant o cynna wedyn yn cymryd. Ie, wrth gwrs, a wedyn ti'n meddwl wedyn, mae gen ti'r bobl sydd wedi hyfforddi am blynyddoedd. Fi'n nefyd ar ynghroi ni. O pa mor gystadleuol ydi o, ta Siwan, achos ti wedi bod mewn clyweliadau falle yn y West End. Mae yn fyd gystadleuol, yn dri? Ydy, a mae yna rai o sioe, mae yna falle 7 neu 8 rownd. A mae'n rhaid i chi cael, mae fe mor cliché, you've got to have a thick skin. Ond
chi jyst gorfod... Mae fe yn dod yn haws, ond mae'r rejection dal yn anodd. A mae rai o bobl yn dwlu ar auditions, a maen nhw jyst yn mynd mewn fel, oh, I've got an audition tomorrow. Dwi'n well nawr, ond dwi dal jyst yn... Mae fe mor nerve-wracking jyst yn cael y panel fyna. Chi jyst fel, hello, neu fel y ffordd dwi'n dweud hello weithiau. Dwi'n mynd, hiya, I'm Siwan, nice to meet you. A wedyn dwi'n fel, ond i'n swnio'n fel 5 mlwydd oed. A wedyn chi'n, chymod, mynd dros hwn yn eich pen chi. Ond ella'r teimlodd Cymreig ma, dda ni sôn amdano. Ie, swn i byth yn gallu neud, swn i'n cachu breaks. Hollol honest efo chi, swn i'n gallu neud o. Swn i wir ddim yn gallu neud o. A mae eisiau just cael, fel ti'n deud, y croen ma lle ti'n meddwl, wel, dwi'n gael o, dwi ddim, mae'n iawn, ynddo. Mae mor anodd, a dwi wastad yn teimlo hynna mewn rhagbrofion hefyd. A swn i ofyn llonci piri a cracio pethau fel yna, ti'n gwybod? Ond, a mi fyswn i, achos, mae'n swnio'n hollol nerve-wracking. Ond dyna pa mor wedyn mae rhaid i fod. Mae rhaid i fod mor hyderus yn dy ddawn a dy grefft. Mae rhaid i wneud y waith cartre, mae rhaid i fynd mewna, a mae rhaid i fod yn raslon, os dyn nhw'n deud, na, dim diolch, mae rhaid i fynd, dim problem, diolch yn fawr iawn, tri eto. Ond hefyd jyst i fod yn barod i pigo lan eich bywyd chi a mynd ar to neu rhywbeth. Dwi wedi bod gyda cariad fi nawr am 7 blwyddyn a ni'n really hapus yng Nghaerdydd. A os oedd rhywbeth amazing yn dod lan yn Llundain, byddwn ni'n neud e. A chi, you meet it when you come to it. Ond mae fe yn really anodd. So fe fel career arall lle chi jyst yn gallu aros mewn un man. A be am dy ddewis di ta, Siwan? Ti di dewis can arall allan o sioe gerdd Gymraeg. Pam dewis y gan benodol yma? So dwi wedi dewis y gan Dagrau Glaw o'r sioe o Plas D. Dwi'n cofio pan o'n i wedi clywed y can yma am y tro cyntaf. A mae fe jyst yn can really emosiynol. A can sydd jyst yn gadael chi yn eisiau mwy. So chi'n gwybod, mae'r dechrau, fel y cyfeiliant ar y dechrau, mae fe'n sort of positif, ond hefyd tipyn bach yn dywyll hefyd. A mae stori'r gan jyst am y ferch sy'n canu am sôn am oedd hi wedi cael plentyndod really anodd. Dwi'n gyffroes i gyfer. Wel, dewch ni glwad Mared wan ta'n canu'r gan Dagrau'r Glaw allan o'r sioe Plas D. Ar fe ddalwedd cydd y cof, mae na fam a'i merch yn sefyll yn y glaw. Ac mae'r goleadau neon oer yn gwaedu pallau'r stryd, a siôl y ferch yn gorwedd yn y bar. Mae pawb yn cerdded heibion syth, heb drwy i edrych draw, heb falio dim na chynnig help i'r dda. Mae'r nos yn fydru garedd, ac mae'r bore'n hir yn dod, a'r unig sŵn yw sŵn yn drysau'n cael. O, dwi'n cofio'r noson honno, sy'n yn wylo Dagrau'r Glaw. Cofio teimlo fod y daith yn ddiben draw. Gwelaf lun o wyneb gwelw, llun merch ifanc ddeu'n oed, llun o rywun dwi'm yn nabod erbyn hyn. Ar ei hwyneb mae'n agreithiau, yn ei llygaid dim ond poen, llygaid gwad fel pyllau du yn syllu'n syn. Fi oedd honno yn y gwter, ti oedd honno ar y stryd, yn gwerthu'r cyffur gwyn, ti oedd
Cofio teimlo fod y daith yn ddiben draw. Mae'n gallu canu, dydi? O, mae'n oce. O ran y sioia cerdd Cymraeg, dod nôl at hynny ta Caryl, a ti di dewis can allan o sioe cynnar iawn yn y broses. Opera rock ydy hi'n de. Pam dewis y gan yma? Wel, achos bod hi'n gan dda, mae hwnna'n... Help. Dwi'n licio'r gan, y diwedd. Nath Delwyn Siôn sgrifennu opera rock o'r enw Judas. Da ni'n sôn am ryw 10 mlynedd ers Jesus Christ Superstar. Yeah. Mi oedd un arall nath just gael ei wneud fel album o'r enw Gorffennwyd. Oedd hon yn take arall ar stori Iesu Grist a'r disgyblion o'r croeshoeliad ag ati, a'r ffocws oedd Judas. A dwi'n licio, mae Delwyn yn sgrifennu'n ddiddorol iawn. Ti ddim yn mynd i gael dy... Mae'r gwarchau yn yr un... Mae yna rhywbeth ynglyn â'i steil o sydd dipyn bach yn mynd ei ti i lefydd Cynnal eraill. diddordeb. Ac oedd yna un gan, mae hon di'r un sydd wedi aros yn ynghofi, chos dwi'n meddwl nes i fynd i weld i yn y Bari yn 1980, rhywbeth fel la. Blynyddoedd. Unrhyw chi gyd gael eich henni. Ond mae'r gan yma, di ddim yn prescriptif iawn, ond mae jyst yn un o'r pethau na sydd wedi aros yn y meddwl i. Dwi'n meddwl bod y ffordd mae wedi gweir alaw yn lyflu. Wel, diolch i'r Steddfod ac i gwmni SGRÍN, da ni wedi ffendio recordiad gwreiddiol o'r gan yma, a dyna da ni wedi glwad nesaf, sef edrychais allan o Judas. Mae golwg proffwyd yng ngwedd y Crist yma. Mae hiraeth am nefoedd yn ei wyn ac yn ei lais, ac anodd yw canlyn a dilyn yr AR-LEIN, heb deimlo ei drydan yn rhithro drwy'r gwaed. Mae nodyn yr angel a chisan yr awel, a pharabl tyner yn ei bregeth i'r byd. Dyma feistr galluog, dyma addyfwyn gadfridog, gael swyno a brenin a'r butain ar y stryd. Edrychais am rywun anfo myd, bach llwm. Edrychais, ac mi ddaeth hwn. Rwy am arfogi, rwy am amgrymu, a dwi am o'r ymdeithio yn ei fyddin yn awr. Dyma ddyn y bobloedd, dyma ddyn meseianaidd, fydd amhegion a'i ochmynion, fydd gwleidyddiaeth y wawl. Edrychais am rywun anfo myd, bach llwm. Edrychais, ac mi ddaeth hwn. Edrychais am rywun anfo myd, bach llwm. Edrychais, ac mi ddaeth hwn.
Atgofion, Caryl, o 1980. 1980, ond mae'r recordiad yna'n hen, mae di dyddio. Dwi wedi clywed delwyn yn ei chanu hi. Arall sydd yn digwydd, yn wedi os ydi canwr wedi ysgrifennu Sioeau Cerdd. Dwi wedi clywed y Sioeau Cerdd di sgwennu gan Sting, ydy mae'r canwr yn canu'r gan ac yn dehongli'r gan. A wedyn, beth sy'n digwydd yn aml ydy bod hi'n cael ei smwddio a bod yr holl emosiwn a'r holl... just y pethau bach yna fel glywson ni gan Mared a May sydd yn gwneud can yn fwy emosiynol mewn ffordd. Dim bai ar perfformiad yn y Huw Williams yn meddwl. Achos unwaith eto, Cymru Theatr yr Urdd oedd yn neud o yn 1980, pen oedd Sioeau Cerdd newydd gael ei inventio. Ond dwi'n meddwl o ran y gan yna, tas ti'n cymryd hwnna heddiw, hefo'r holl offeryniad sydd ar gael i bobl, hefo canwr sydd wedi arfer a llwyfannau a dehongli ag ati. Dwi'n meddwl bod o'n wahanol iawn i beth ti'n clywed mewn cystadlaethau Sioeau Cerdd. A mae'r geiriau hefyd, ti'n meddwl bod Judas, da ni wastad wedi ystyried fel y dyn drwg math o beth. A bod y boi ma jyst wedi cael gymaint o effaith arno fo, ti'n meddwl. Mae'n dal i thir, dwi'n meddwl, sy'n ni'n licio clywed i rwan lle hefyd. A dyna'r pwynt da, Steff, fel rhywun sy'n perfformio dy hun wwan, clywed yr holl ganeuon ma o'r genre o flynyddoedd yn ôl. Ma nhw'n bodoli, dydy? Yndyn, ond nes o fel o Siwan yn dweud, mae'n ddylanwad mawr o ardaloedd eraill cerddorol, pop yn arbennig y dyddiau yma. Mae'r belt uchel yma, yn wedig i ferched, just bob blwyddyn mae'n mynd hanner tôn yn uwch, hanner tôn yn uwch, a just gobeithio bod pobl ddim yn colli golwg ar adeiladwaith can, a bod nhw ddim eisiau just neidio i'r nodyn top ar y diwedd yn mynd, oh my gosh, anhygoel. Mae rhaid ni gyrraedd yn y rwsyd. A'r un nod yn ni gantorion, peidiwch, don't give the game away ar y dechrau. Tynwch, fel mae Mared a May di dangos ni, tynwch o reit yn ôl ar y cychwyn, a mae rhaid cael ei fynd. Felly gobeithio bod pobl ddim yn colli golwg ar hwnna gadael i'r byd pop, just kind of ddod dros pob peth, Rwan, mae'r sesiwn ni yn dirwyn i ben, ond tws ni'n gofyn wrth y 4 ohonoch chi, tasach chi'n cael cyfle i serenu mewn sioe gerdd. Ddyda ni ar lwyfan y West End. Steff, pa sioe fysa hwnna? Sy'n ni'n dewis Parade gan Jason Robert Brown, cymeriad Leo Frank. Dwi jyst wrth y modd hefo cerddoriaeth Jason Robert Brown, mae o'n gyfansoddwr, mae'n byw, un o'r rhai mwyaf sioe gerdd sy'n gweithio ar hyn o bryd. Dwi wedi gweld o'n chwarae'n fyw yn y Palladium, mae jyst yn arbennig. A trawstoriad eang o gerddoriaeth, mae'n cyfuno llwyth o arddelliau gwahanol. Felly, mae stori Parade yn wych hefyd. Mae loads o pobl ddim yn gyfarwydd gyda Parade. Na, mae eisiau mwy. Mae fe'n, incredible. Felly, Leo Frank, Parade. Siwan, be amdana chdi? Dwi'n credu, un wahanol iawn, Lauren yn Kinky Boots. Yn canu Charlie. Just rhan... Sa'n neud lot o comedi. Sa'n gwybod pam. Mae cast yn fi... Dwi wastad yn mynd fewn ar gyfer fel y... Chymod y... Gormes a thrais. A dwi jyst yn dwlu ar wneud pethau comedi. Bydd ni'n dwlu ar wneud Lauren yn Kinky Boots. Mei, be amdana chdi? Yr MC yn Cabaret. So rhywun eisiau awydd rhan ymlaen yng Nghymru, please galwch ffoniwch fi. Mae'n rhywbeth, mae'r cymeriad yn mynegu, mae'r sioe gerdd ei hun gymaint oed bellach, ond mae hyder a ffordd mae'n cyfleu a chwarae efo i riwedd o fewn ar y llwyfan. Fod i'r person cyntaf y camer y llwyfan, a waw, na chdi. Mae'n gymaint o allu di wneud efo'r cymeriad na. Gwneud dwi'n heddiw, mae pethau di newid gymaint ers i'r sioe gael ei sgwennu. Dwi'n meddwl fes yna her wych yma, sut wyt ti... Achos dydy'r sioc factor yn cweith i fyny, so sut wyt ti dal yn cadw natur fatha chwaraeus y cymeriad o fewn cymdeithas heddiw. A'r syniad mae gymaint o heina hefyd yn perthyn. Mewn heels fyda. A tasa Caryl Parry Jones yn cael cameo lwyfan y West End. A fairy godmother yn Cinderella gan Rodgers a Hammerstein. Da chi wedi gweld hwnna? Na. Da chi wedi gweld hwnna? Dwi wedi gweld hwnna. Ar fairy godmother yn Cinderella gan Rodgers a Hammerstein, mae ar DVD. Dwi'n gwybod os ydyn nhw wedi bod yn West End, ond mae'r DVD. A'r fairy godmother di Whitney Houston. Impossible things that happen every day. Oh, mae'n lovely. Lovely. A deud y gwir, dwi'n meddwl fyswn ni'n mynd am un... Dwi'n wrth y modd efo hairspray. Dwi'n meddwl bod hwnna mor positif a mor llon. Ond mae yna rhywbeth ynglyn â'r hen reina fel
Sound of Music, My Fair Lady, Me and My Gael. Heina, yr pres yma hynna fydd yn does. Swn i'n talu pres mawr i weld Caryl Parry Jones. Fel Ferry Godmother. Beth am panto? O, dwi wedi gwneud panto, nath absolutely lladd yn saith. Fi oedd y baddie. A nes i wneud un hogyn bach bydd fi'n i drwsyn. Braw iddo fo. Wel, dyna di mynd o dan groen cymeriad go iawn. Wel, diolch yn fawr iawn i'r 4 ohonoch chi. Dwi wirioneddol di mwynhau sgwrsio efo chi am fyd y sioia cerdd. A dyna ni, y sesiwn gyntaf yn y cwt cerdd wedi dod i ben. Da ni symud i sesiwn hollol wahanol a genre gwahanol iawn os forus, sef byd y cerdd dant. Tan hynny, nos da.